Manera Premier Wever-Croes a indica caba, entrante un di dos di mei binti 23 nos a introduci, DRH a introduci e Land Aruba Academy. Kico esey ta y den cuadro di kico e ta? Wel, den cuadro di Landspakket nos a introduci comienzo di aña prestatie management, anto un parti integral di esey ta cu ora nos ta indica na nos servidornan publico, empleado publico, kico nos por mehora, kico nos por drecha, nos mester duna e toolsnan tambe. Y esey mes tambe esfuerzo grandi a wordo haci y na mei a introduci e Land Aruba Academy. Nos por bay na e prome sheet. Land Aruba Academy a wordo introduci y e ta manera Premier Wever Croes a bisa un plataforma cu amplio asortimento di trainingnan, video, masterclasses y articulo y videonan cu boso por wak, tu empleado publico por wak. Por medio di training, e empleado publico por desaroya su habilidadnan y talentonan, pa asina mehora servicio caminda mester mehore. E plataforma di Land Aruba Academy ta pa stimula empleado publico en general. Bo ta optimalisa e calidad y efectividad di e servicio. E ta un sistema atractivo pa volg y sigui e trainingnan. E ta simpel pa maneha, dus cualkier empleado publico lo por haciele. E ta hopi user friendly, ke men bo tin acceso na djele tambe facilmente y facil pa atende. Bo por login na cualkier momento. Dus bo no ta mara cu durante e horario di trabou bo tin cu sigui trainingnan. No, bo por hacié tambe na bo cas den bo tempo liber. Y entre comillas hasta ora bo ta cu vakantie y bo ke sigui un training. Bo por login, bo por siguiel via bo PC, via bo tablet, via bo celular, e ta posibel. Algun trainingnan pa hopi hende ta wòrdu experiencia como refreshment, pasobra nos ta kere cu refreshment ta un parti esencial ora bo ta traha y cu bo ta haya e conocimento bek. Ora nos ta siña Na skol, ora nos a siña den nos trainingnan, bo ta haya un kantidat di informashon i ora bo ta bai traha ku nele, un parti di djele ta loke ta e parti ku bo ta usando. I na momento ku bo ta bo ta avansá den bo trabou, sierto momento ta bin e nesesidat pa bo usa otro partinan di konosementu ku pa un tempu bo no ta usa. Dus p'esei refreshment ta algu, un tool hopi powerful i esaki tambe ta wòrdu ofresí na bo. Pa agregá den futuro serkano tambe e sistema aki, banda ku e ta ofresé kursonan na ingles i hulandes, mayoria, tambe nos mes por bai desaroyá nos mesun trainingnan ku pa empleado públiko. Nos mester pensa trainingnan ku nos mes ta duna na papiamentu, trainingnan ku ta spesífiko pa sierto departamentonan, pa su hendenan, por ehemplo departamentonan ku mayoria anto ku nan tin di ber ku lei den ehekushon di nan trabou, regularmente nan por keda refresh esei i kada hende por siguié na mesun tempu i no besteed uit i no hinka hopi mas energia i gastu den djele. Dus e ta bira un tool hopi hopi importante. Nos ta bai na e siguiente sheet. E otro. E siguiente. Tipo di trainingnan. Nos tin micro-learnings, loke bo sta wak awor ta e front di djele, ora nan login, bo ta login, nos tin e shoko komo e simbolo di sabiduria, wisdom, anto e ta e nan ta kaminda ora bo ta login bo ta yega den e screen akinan. Ora tipo di trainingnan ku nos tin ta micro-learnings, esakinan ta videonan kòrtiko ku ta bai over di un topiko ku bo ta aktual na e momento ei i ku ta duna bo e informashon nesesario. Bo tin masterclasses, 35, 45 minüt, ta tópikonan mas amplio ku ta wòrdu duná dor di un eksperto ku ta kubri sierto tópikonan ku abo ta kis si bo ta haña relevante pa bo funshonamentu. Pero siguramente ta tópikonan di desaroyo nobo eifonan den merkado laboral. Bo tin online trainingen, kursonan ku bo ta haya sertifikado p'ele. Nan ta marká empleado públiko por wak ku esaki ta un kurso ku ta haya sertifikado p'ele. Bo ta sigui kurso, e ta dura ma vários ora, e ta amplia den kantidat di ora ku e ta i bo por tum'el na diferente momento. Un ta kuestion ku bo ta sigui awor akinan, bo tin ku rònt e af den e mesun momento, no. Bo ta siguié ba algo bin pa interumpí, bo ta siguié na un otro momento bo ta pick it up back. Dus loke bo a siña bo por sigui ku nele. I bo tin kolekshonnan. Esakinan ta tópikonan ku ta kompilá un un sistema di enseñansa. Un tópiko, por ehèmpel, nos ta bai papia di integridat, bo ta haña diferente videonan ku ta kubri e tópiko di integridat i asina bo ta haña un amplio konosimentu di djele. Desde introdukshon di e Land Aruba Academy tin hopi empleado públiko ya ta siguiel e kaba. E ta algo nobo, nos tur ta kon ta bisa kurioso, pero tambe nos tin e distansia pa wak kiko e ta. Ya kaba diferente trainernan ta wòrdu sigui, por ehemplo, Agile Leiderschap. Skibi hulandes sin fout. Nos idioma ku nos ta traha den dje hopi bia ta hulandes. Hulandes no ta nos idioma ku nos ta papia kunente dia, dus e ta trese su difikultatnan pa ora di skibimentu di dokumentonan. Dus akinan tambe ta duna amplio oportunidat pa upgrading. Microsoft Office, por ehemplo, paketenan asina ta desaroyá konstantemente. Anto e ora bo ta haya ku den Excel, den Word, den tur esenan e empleado públiko riba su mesun tempu por sigui kursonan. Bo tin suksesvolle teams kon bo ta traha ku komo team huntu i eksitoso. I bo tin tambe kon bo ta duna entre otro feedback konstruktivo, kon bo ta atendé klientenan positivamente. Dus un variedat, manera empresa a bisa, mas di 700 kurso i artíkulonan ku bo por sigui pa bo upgrade bo mes. Riba e plataforma, manera mi a bisa, den futuro serkano ta bai tin e oferta tambe òf kaminda ku nos por traha e e kursonan na papiamentu. Pregunta ta, kon mi ta registrá si mi no tende nada ainda na mi departamento, kual mi no ta kere? Awor ki kaba di e nobenta i piko departamentonan ku nos tin, por ai 85 ya kaba registrá. Anto awor aki ta e kuestion ku unda bes nos registrá, kon nos ta bai bira mas aktivo, kon nos ta bai hasié parti di nos, pa den nos tempu liber, na trabou tambe, kombiné ku trabou tambe, kon nos ta bai studia i traha na un manera responsabel, pasobra e servisio no por para. Anto einan ta kaminda ku den koordinashon ku bo hefe bo lo bai hasi palabrashonnan pa sigui e kursonan ku ta nesesario pa abo por mehorá di bon funshonamentu. Kon pa registrá? E registrashon pa e kurso aki ta bai via bo hefe di departamento kende ta manda avisá DRH por medio di email bo nòmber i duna bo bo datosnan. P'e ora nos aktiv'el, bo ta un email, bo ta aktivá bo account. Desde e momento ei, e ta bo chèns, bo oportunidat pa abo bai hasi uso di bo tempo produktivamente. Bo desaroyo a base di bo interes propio, pero bo desaroyo a base di loke ta nesesario pa bo funshonamento den bo trabou. Dependé ki tópiko bo vòlg, e durashon tambe ta importante p'esei. Dus ku esei ta un highlight di kiko ta Land Aruba Academy, kiko por spera di djele.